Men, tak masuk aku dah. Kalau tak leket dak boleh masuk, Den. Jadi cak mano, Men? Nah, aku ada ide. Apo dio? Itu cak-cak dino bae. Ayo. Ayo, balik. Jadi, sistem telekomunikasi itu, teori komunikasi itu dibagi menjadi dua. Cak mano, Kak? Cak tadi, cak-cak dino bae. Ya, sip, sip. Ya. Manusia sering menggunakan komunikasi dari mata. When the whistle go.